Yo maté a mi hermano con una sonrisa. No con veneno ni con un cuchillo oxidado en la oscuridad de la noche, sino con la promesa de un futuro que él nunca mereció. Aquella mañana, mientras el sol de Andalucía lamía los viñedos como un amante traicionero, pronuncié las 10 palabras que destrozaron su mundo. La finca es mía ahora, y tú no eres bienvenido. Y en ese instante, vi cómo su rostro, siempre tan altivo, se quebraba como arcilla seca bajo el peso de la verdad. El sol de Córdoba se filtraba a través de las persianas rotas de nuestra vieja casa en la finca, tiñendo el suelo de barro de un naranja sucio que recordaba la sangre seca en las uvas pisadas. Yo era el menor, el que cargaba con el peso invisible de la familia. Miguel, el que arreglaba las vallas rotas al amanecer, el que regaba los olivos hasta que las manos le sangraban de espinas, el que soñaba con expandir la viña para que algún día fuéramos más que campesinos endeudados. Mi hermano mayor, Javier, era el sol que eclipsaba todo, guapo, charlatán, con esa risa que convencía a los bancos de prestarle dinero que nunca devolvía. Y mis padres. Dios, mis padres eran como raíces podridas, aferradas a la tradición hasta que ésta los asfixiaba. Aquella noche de verano, el aire olía a jazmín y a humo de barbacoa lejana. Estábamos sentados en la mesa de roble astillada, la misma donde mi abuelo había firmado los papeles de la finca en 1952, después de la guerra civil, con manos temblorosas por el hambre. Javier entró pavoneándose, con su traje barato de Sevilla que le quedaba grande en los hombros, pero que lo hacía parecer un torero en plaza. Hermanos, familia, tengo noticias que os van a dejar con la boca abierta, anunció, y su voz resonó como un eco en las bodegas vacías. Mis padres se enderezaron. Mis 2 hermanas menores, Lana y Lucía, apenas adolescentes, dejaron de pelear por el último trozo de pan. Yo, en cambio, seguí pelando patatas, porque sabía que sus noticias siempre venían con un precio que yo pagaría. ¿Qué es? ¿Hijo de otro préstamo para tus locuras en la ciudad?, preguntó mi padre. Ramón, con esa voz ronca de fumador empedernido, sus ojos hundidos como pozos secos tras años de sequías que nos habían robado 3 cosechas seguidas. Mi madre, Isabel, se santiguó disimuladamente, como si invocara a la Virgen para que las palabras de Javier no trajeran más maldiciones. Él se rió, esa risa que era como un latigazo, y sacó un sobrelacado de su bolsillo. Mejor que eso. Me caso con Elena, la hija de los dueños del cortijo de Ronda. Y no una boda cualquiera, en la Catedral de Sevilla, con catering de mariscos y orquesta. Va a ser legendaria. El silencio cayó como una piedra en un pozo. Yo dejé caer el cuchillo, que tintineó contra el plato. ¿Matrimonio, Javier? Con sus deudas de juego en los casinos de Marbella, con las mujeres que dejaba preñadas y huía como un coyote. Elena era un premio, familia adinerada, conexiones en la política local, una dote que podría salvar nuestra finca de la quiebra. Pero el brillo en sus ojos no era de amor, era de codicia, pura y cruda como el vino que fermentábamos en barriles agrietados. ¿Y cómo lo pagas, Javier? La finca apenas da para el pan, murmuré, mi voz un hilo en el viento. Él me miró como si fuera un perro sarnoso. Con la finca, Miguel. La vendemos. Todo. El notario ya lo tiene listo. Papá, mamá, firmad. Es por el futuro de la familia. Mis padres se miraron, y en ese cruce de miradas vi la traición nacer. Mi padre carraspeó. Mi madre apretó el crucifijo en su cuello hasta que los nudillos blanquearon. Es mucho, hijo. Miguel ha puesto el alma en esos viñedos. Javier se inclinó, su aliento a coñac barato. Papá, ¿recuerdas cuando te dije que Miguel era el tonto del pueblo? Él sueña con viñas eternas, pero yo traigo progreso. Firma.
y seremos dueños de algo grande. No dormí esa noche. El viento aullaba entre los olivos como un lamento. Y yo me levanté. Caminé descalzo hasta el límite de la propiedad, donde la alambrada oxidada separaba nuestro mundo del de los vecinos. La finca no era solo tierra, era mi sangre. El sudor de generaciones que habían luchado contra la dictadura, contra el hambre, contra el olvido. Yo había rechazado ofertas de la ciudad para quedarme, para plantar nuevas cepas resistentes a la filoxera que había diezmado Andalucía en los 70. Javier, en cambio, había volado a Madrid con promesas de ser ingeniero, solo para volver con bolsillos vacíos y excusas. Al amanecer, encontré a mis padres en la cocina, el contrato extendido como una sentencia de muerte. Miguel, hijo, dijo mi madre, su voz quebrada como vidrio. Javier dice que es temporal. Con la boda, Elena traerá dinero. Recuperaremos todo. Mentira. Lo vi en sus ojos, el miedo a envejecer pobres, el deseo de ver a un hijo triunfar aunque pisoteara al otro. Firmaron. Yo no dije nada. Solo salí a los campos, cavé un hoyo bajo el olivo más antiguo y enterré una semilla de uva moscatel, jurando en silencio que esa raíz crecería para estrangularlos a todos. Los días siguientes fueron un torbellino de preparativos que no me incluían. Camiones de mudanzas llegaron a la finca, cargando muebles que mi abuelo había tallado con sus propias manos. Javier organizaba todo desde su móvil, flores de importación, trajes de diseño, un fotógrafo de Barcelona. Mis hermanas, Ana y Lucía, corrían emocionadas, probándose vestidos que mi madre había cosido con retales de las cortinas. Yo era el fantasma, regaba por última vez. Etiquetaba botellas de vino que nunca bebería. Observaba cómo el comprador, un hombre misterioso llamado Don Arturo, de voz grave y acento catalán, inspeccionaba la tierra con ojos de depredador. Buena tierra, sí. Para viñedos premium, exportación a Europa, murmuró una tarde, mientras yo cargaba cajones. Le pregunté por qué compraba tan rápido, sin regatear. Sonrió, una grieta en su rostro curtido. Porque sé reconocer una ganga cuando la veo. Y esta familia tiene historias que valen más que el oro. No entendí entonces. Pensé que era un empresario sin escrúpulos, como tantos en la España post-crisis de 2008, comprando ruinas a precio de saldo. La víspera de la boda, todo culminó en una cena familiar en el cortijo de los suegros de Javier. Viajamos en el viejo Seat de mi padre, el motor tosiendo como un moribundo. Elena era una visión, rubia, con ojos verdes como los prados de Galicia, pero su sonrisa era calculada, como la de una reina enjaulada. Miguel, ¿por qué tan callado? ¿Echas de menos la finca?, preguntó, con esa condescendencia de quien nunca ha hollado barro. Asentí, y Javier soltó una carcajada. Él es el romántico. Cree que la tierra nos debe algo. Yo sé que hay que tomarlo todo. Bebimos vino de Jerez, comimos jamón ibérico que costaba más que nuestra cosecha anual. Mis padres, embriagados por el lujo, hablaban de nuevos comienzos. Yo observaba a Javier, como sus manos temblaban ligeramente al servir el vino, un tic que había desarrollado tras las noches de póker perdidas. Y entonces, en un arrebato de falsa nostalgia, mi madre levantó su copa por la familia, por Javier y Elena, y por la finca, que nos dio todo. Todos brindaron. Yo no. En cambio, me excusé y salí al patio, donde las estrellas de Andalucía brillaban como cuchillos afilados. Allí, solo con el silencio, la rabia se solidificó en mi pecho como mosto fermentando. No era solo la finca, era la traición, el modo en que me habían borrado del mapa familiar como a una mala hierba. Javier, el dorado, yo, el estiércol. Juré entonces, bajo ese cielo impasible, que pagaría.
No con violencia bruta, eso era para tontos, sino con la precisión de un relojero desarmando un mecanismo. La boda sería mi lienzo. Y don Arturo. Él sería mi pincel. La Catedral de Sevilla era un monstruo de piedra dorada bajo el sol de mediodía. Sus torres gárgolas vigilando como jueces mudos. La boda de Javier se había convertido en el evento del año en los círculos de ronda, invitados con Rolex relucientes. Mujeres en mantillas bordadas que susurraban chismes sobre fortunas heredadas. Yo llegué temprano, vestido con el único traje decente que poseía el negro, como un presagio, y me colé entre los bancos traseros, invisible como siempre. Mis padres, radiantes en sus galas prestadas, se sentaban en primera fila, mi madre secándose lágrimas de orgullo con un pañuelo de encaje. Javier, en el altar, parecía un príncipe smoking italiano, corbata de seda roja como sangre fresca. Elena, deslumbrante en su vestido de tul y perlas, caminaba del brazo de su padre, un viñatero que controlaba la mitad de los caldos de Málaga. El sacerdote, un viejo con voz de trueno, recitaba los votos eternos mientras el órgano gemía himnos antiguos. En la salud y en la enfermedad, en la riqueza y en la pobreza, prometían. Yo apreté los puños hasta que las uñas se clavaron en las palmas. Pobreza. Ellos hablaban de pobreza como un concepto abstracto, mientras yo había conocido su rostro, noches sin luz, inviernos comiendo lentejas agrias, el día que mi padre vendió su reloj de oro para pagar deudas médicas a mi abuela. Y ahora, por esta farsa, habían sacrificado nuestra herencia. Durante el banquete en el Palacio de las Dueñas, jardines de naranjos perfumados, mesas cargadas de langosta y caviar importado. La tensión en mí crecía como una tormenta en el estrecho. Javier bailaba con Elena al son de un flamenco moderno, su mano en la curva de su espalda posesiva. Mis hermanas, Ana y Lucía, reían con primos lejanos, ajenas al vacío que yo sentía. Mis padres, embelesados, charlaban con los suegros sobre negocios conjuntos. Con la dote de Elena, Ramón, podríais invertir en algo en la ciudad, sugería el padre de ella, un hombre rechoncho con bigote canoso. Mi padre asentía, ebrio de vino y vanidad. Me serví un vaso de nuestro antiguo moscatel irónicamente, el último que habíamos embotellado antes de la venta, y lo bebí de un trago, el dulzor quemando mi garganta como ácido. Entonces la vi, Carmen, la prima de Elena, una mujer de ojos oscuros y cabello negro como la medianoche andaluza. Trabajaba como abogada en Sevilla, especializada en disputas de tierras. La había conocido años atrás, en una feria de ganado, cuando discutimos sobre la reforma agraria de los 80. La tierra no se vende, se defiende, me había dicho entonces, y su fuego me había encendido una chispa que Javier siempre apagaba. Carmen, la saludé, acercándome a su mesa apartada. Ella alzó la vista, sorprendida, pero su sonrisa fue genuina, no como las máscaras del salón. Miguel, ¿qué haces aquí? ¿Entre tanto lujo falso? Pensé que odiarías esto. Nos sentamos en un banco de piedra bajo un limonero, el jugo de las frutas caídas pegajoso bajo nuestros zapatos. Le conté todo, la venta, la traición, el modo en que Javier había manipulado a mis padres con promesas de gloria. Ella escuchaba, su rostro endureciéndose como mármol. Es ilegal si no te consultaron. Eres copropietario por herencia. Pero pelearlo costaría años, y con deudas. Sacudí la cabeza. No quiero pelear en tribunales. Quiero que sientan el peso. Hablamos hasta que las estrellas puntearon el cielo, y en esa confidencia nació mi plan. Carmen conocía a don Arturo no como comprador, sino como un viejo lobo de los negocios que odiaba a los trepadores como Javier. Él busca venganzas sutiles, murmuró. Dile que te ayude. Pero cuidado,
Miguel, la venganza es un vino que se vuelve vinagre si lo guardas demasiado. La besé en la mejilla. Un gesto impulsivo que la dejó sonrojada. Y volví al salón como un lobo entre ovejas. La noche avanzó en un borrón de brindis y bailes. Javier, ya ebrio, me arrinconó cerca de la fuente central, donde el agua borboteaba como risas ahogadas. Hermano, ¿por qué esa cara de entierro? Mañana serás rico con mi suegro. Olvida la finca. Era un pozo sin fondo. Su aliento apestaba a anís, sus ojos inyectados en rojo. Lo empujé suavemente, pero mi voz fue acero. La finca era nuestra alma. Javier. Tú la vendiste por un traje y una corona de papel. El río, golpeándome el hombro. Tú eres el alma, Miguel. El mártir. Quédate con eso, yo me quedo con el mundo. Esa risa fue el detonante. Al día siguiente, mientras la luna de miel de Javier y Elena los llevaba a las playas de Costa Brava, yo visité a don Arturo en su chalet en las afueras de Córdoba. Era un hombre de 60 años, con cicatrices de la posguerra en las manos y una biblioteca llena de tratados sobre derecho romano. El chico me vendió la finca a mitad de precio porque necesitaba el dinero rápido. Gruñó, sirviéndome un brinde añejo. Pero sé de sus deudas, préstamos usureros en Marbella. Una amante en Madrid que lo sangra. Quiere mi tierra para revenderla a un desarrollador que construirá urbanizaciones de lujo. Sus ojos, grises como tormenta, se clavaron en mí. Tú eres el que la ama de verdad. ¿Qué ofreces a cambio de mi silencio? ¿O mi ayuda? Le ofrecí mi lealtad, mi trabajo en la finca una vez que la recuperara. Pero en el fondo, tejía mi re. Carmen me había dado los papeles, cláusulas ocultas en el contrato de venta que Javier había ignorado en su prisa. La finca no se transfería completamente hasta que el comprador pagara el saldo en 6 meses. Y don Arturo. Él no planeaba pagar. Planeaba usarla como palanca para exponer fraudes en la región. Únete a mí, muchacho, dijo. Hagamos que tu hermano pague con algo más que dinero. Regresé a la finca a la hora de Arturo, pero aún con ecos de mi vida, y comencé a trabajar en secreto. Planté nuevas vides en los rincones olvidados. Contraté jornaleros leales con promesas de bonos futuros. Mis padres me llamaban de vez en cuando, desde su nuevo apartamento en Sevilla, pagado con las primeras cuotas de la venta. Javier está feliz, hijo. Elena es un ángel. ¿Tú qué haces? Mentí, trabajando en la ciudad. Pero cada noche, la rabia me devoraba. Un fuego lento que me mantenía despierto, planeando el golpe. Meses pasaron como estaciones, la vendimia llegó sin mí. Los olivos dieron aceitunas amargas que nadie recolectó. Javier volvió de su luna de miel con Elena, instalándose en un piso de lujo en el centro de Sevilla, comprando coches a plazos que no podía pagar. Yo lo vigilaba desde las sombras, usando contactos de Carmen para rastrear sus movimientos. Descubrí su secreto, no solo deudas, sino un hijo ilegítimo con esa amante. Un niño de 3 años que Javier ignoraba. Eres un monstruo. Le susurré a su foto en mi teléfono. Pero el monstruo era yo, forjándose en la forja del odio. Entonces llegó la carta. Don Arturo convocaba a toda la familia a la finca para la firma final. Javier, confiado, aceptó. Mis padres, ansiosos por su tajada. Yo, el invitado sorpresa. El día amaneció claro, el sol bañando los viñedos en oro falso. Caminé por los senderos que conocía como venas, el corazón latiéndome con furia contenida. La trampa estaba tendida. Solo faltaba que mordieran el anzuelo. La finca parecía un espejismo bajo el sol implacable de octubre. Los viñedos maduros goteando jugo púrpura como heridas abiertas. Habían pasado 4 meses desde la boda, y en ese tiempo, yo había transformado el lugar en un bastión silencioso. Vallas reforzadas, cerraduras nuevas,
Un sistema de riego que ahorraba agua como si contara cada gota de sudor mío. Don Arturo me había dado llaves. No como empleado, sino como guardián. Esta tierra te elige a ti, no a los buitres, me dijo una vez, mientras fumábamos cigarros puros en el porche, mirando cómo el viento mecía los olivos como almas en pena. La reunión estaba programada al mediodía, en la bodega principal, esa cueva fresca de piedra donde el vino envejecía en barricas que olían a roble y recuerdos. Llegué primero, con una carpeta bajo el brazo, documentos falsificados con maestría, gracias a un notario amigo de Carmen que odiaba las estafas familiares. Javier fue el segundo en aparecer, en un BMW prestado que rugió como un toro enfurecido al estacionar. Bajó con esa arrogancia suya, gafas de sol cubriendo ojos enrojecidos por resacas crónicas. Miguel, ¿qué demonios haces aquí? Vienes a lamer las botas del viejo. Bromeó, pero su voz tenía un filo incierto. Mis padres llegaron en taxi. Mi madre con un vestido floreado que le colgaba como un sudario. Mi padre encorvado, tosiendo por el polvo del camino. Hijo, ¿es esto necesario? Pensábamos que la finca ya era de Arturo, murmuró mi padre, pero sus ojos brillaban con codicia al ver las nuevas plantaciones. Elena no vino, estaba de viaje, pero su ausencia era un alivio, su frialdad me helaba más que el invierno cordobés. Don Arturo nos recibió en la puerta de la bodega, su figura imponente como un roble centenario, vestido con chaleco de tuit pese al calor. Señores, doña Isabel, pasen. Hay vino y asuntos que resolver. La mesa central estaba puesta, copas de cristal tallado, una botella de nuestro mejor reserva del 2010, y los papeles extendidos como un mapa de traiciones. Nos sentamos en sillas de madera que crujieron bajo nuestro peso colectivo, el aire cargado de humedad y secretos. Primero, brindemos por la tierra, dijo Arturo, sirviendo el vino con manos firmes. El líquido rubí brilló en las copas, y por un instante, vi el rostro de mi abuelo reflejado en él, un hombre que había muerto labrando hasta el último aliento. Bebimos en silencio, el sabor amargo en mi lengua como presagio. Javier, impaciente, tamborileó los dedos. Bien, Arturo. El saldo. ¿Trajiste el cheque? Elena y yo necesitamos liquidez para el piso nuevo. Arturo sonrió, una curva lenta como el giro de una navaja. El saldo. Sí. Pero primero, hablemos de cláusulas. Miguel aquí presente ha revisado los papeles. ¿Descubrió algo? Interesante. Todos se volvieron hacia mí, y sentí sus miradas como dagas, la de Javier, despectiva, la de mi madre, suplicante, la de mi padre, confusa. Saqué la carpeta y la abrí, dejando caer copias de extractos bancarios, los de Javier, hackeados por un contacto de Carmen en ciberseguridad. ¿Qué es esto? Miguel, tus jueguitos de contable, escupió Javier, pero su rostro palideció al ver las cifras. Deudas de 150.000 euros en casinos, pagos a una tal Rosa por manutención de un niño no reconocido. Mis padres jadearon. Mi madre cubriéndose la boca. Javier. ¿Un hijo? ¿Por qué no nos dijiste? Él se levantó de un salto, derribando la copa que se estrelló en rojo contra el suelo. Mentiras. Esto es una trampa. Miguel. Siempre has sido el rencoroso, el que envidia mi vida. Arturo levantó una mano, calmando el aire como un domador. Siéntate, muchacho. O sales de mi propiedad ahora. Javier se hundió, temblando, y yo hablé por primera vez. Mi voz un susurro que cortó como vidrio, no es envidia, hermano. Es justicia. Vendiste nuestra alma por mentiras, y ahora pagarás. Explicamos entonces la cláusula de herencia que me daba vetos sobre ventas familiares, ignorada en la prisa. Arturo no había pagado porque yo, en secreto,
Había comprado su participación con un préstamo de Carmen's dinero de su bufete, invertido en esta redención. La finca era mía legalmente desde hace un mes. Javier se rió, histérico. Imposible, firmaron. Papá, mamá. Es legal. Mi padre, con voz rota, admitió, no leímos todo. Hijo. Confiábamos en ti. Mi madre sollozó. Dios nos perdone. El clímax estalló cuando Arturo sacó su as. Grabaciones de Javier intentando sobornarlo para revender la finca a un promotor corrupto, violando leyes de patrimonio cultural andaluz. Esto va a la policía si no cooperas, gruñó. Javier se derrumbó, su máscara cayendo en lágrimas y súplicas. Hermano, ayúdame. Por la sangre. Lo miré, y en ese momento, el odio se mezcló con una piedad enferma. La sangre que vendiste, Javier. Ahora, vete. Pero no era el fin. Mientras ellos salían, mis padres en shock. Javier maldiciendo. Carmen llegó en su coche, testigo silenciosa. Me abrazó en la puerta, su calor disipando el frío en mi alma. Lo hiciste. Pero ¿y ahora? La venganza deja vacíos. Asentí, sabiendo que el vacío era el precio. Esa noche, solo en la casa, bebí el resto del vino, y soñé con raíces que se enredaban alrededor de cuellos traidores. Sin embargo, el twist acechaba. Al amanecer, un sobre anónimo bajo la puerta, fotos de Elena con otro hombre, fechadas antes de la boda. Javier no era el único traidor. Y en las sombras, una figura familiar observaba, mi padre, con ojos que ya no eran de arrepentimiento, sino de cálculo. Los días siguientes a la confrontación en la bodega fueron un vendaval de emociones que azotaba la finca como la tramontana del norte. Yo, dueño nominal ahora, caminaba entre los viñedos con la carpeta de papeles como un talismán, pero cada paso resonaba hueco. La victoria sabía a ceniza, Javier había desaparecido, huyendo a Marbella con deudas pisándole los talones. Mis padres se habían refugiado en el apartamento de Sevilla, llamándome solo para suplicar perdón entre sollozos que sonaban a teatro. Mi madre enviaba paquetes de empanadas caseras, como si la comida pudiera coser las grietas en nuestra sangre. Mi padre, en cambio, era silencio de un muro de orgullo andaluz que no se quiebra ni con martillo. Carmen se convirtió en mi ancla, visitándome los fines de semana con botellas de manzanilla y consejos legales envueltos en besos robados. La tierra te ha devuelto, Miguel, pero no dejes que te consuma, murmuraba mientras paseábamos por los olivos, su mano en la mía cálida contra el fresco otoñal. Ella era mi redención inesperada, fuerte, con esa risa que cortaba la niebla de mis dudas. Y un pasado propio de pérdidas, su hermano muerto en un accidente de tráctor, dejando deudas que ella había pagado con uñas y dientes. En sus brazos, la rabia se diluía en algo tierno, peligroso, esperanza. Pero la esperanza es frágil como una cepa joven. Una semana después del golpe, llegó la policía. 2 agentes de Córdoba, con uniformes almidonados y caras de aburrimiento burocrático, se presentaron en la puerta principal mientras yo cargaba estiércol. Señor Miguel Ruiz, ¿es usted el nuevo propietario? Asentí, el corazón martilleando como un tambor flamenco. Me mostraron una orden, Javier los había denunciado por fraude familiar y falsificación. Dice que manipuló los papeles con ayuda externa. Conoce a una tal Carmen López. El mundo se inclinó. Carmen. Mi aliada. Mi amante incipiente. La habían interrogado esa mañana en su bufete, acusándola de complicidad en una estafa inmobiliaria. Corría Sevilla. El SEAT rugiendo por la A4. El paisaje de sierras borroso por lágrimas de furia contenida. La encontré en su apartamento. Un ático modesto con vistas al Guadalquivir. Papeles esparcidos como hojas muertas. Miguel, dijo, su voz un hilo
Javier mintió. Inventó pruebas, fotos manipuladas de nosotros firmando cheques falsos. Quiere la finca de vuelta. O al menos vengarse. Sentí la traición renovada. Un puñetazo en el estómago. Javier no había huido. Había contraatacado desde las sombras, usando contactos turbios de sus días de juego para torcer la ley. Llamé a Arturo, que maldijo en catalán: el cabrón es más astuto de lo que pensé. Pero tengo amigos en la Guardia Civil. Aguanta. Pasamos la noche planeando contraataques, testigos, peritajes forenses en los documentos. Carmen, con ojeras profundas, me miró al alba: si pierdo la licencia, ¿qué soy? Tu sombra en la viña. La abracé, jurando: eres mi luz. Y él pagará doble. El conflicto se ramificó como raíces invasoras. Mis hermanas, Ana y Lucía, me visitaron un domingo, trayendo noticias que cortaron como vid. Papá está enfermo. Miguel. El estrés. El corazón. Lo visité en el hospital de Sevilla. Una habitación estéril oliendo a desinfectante y derrota. Estaba postrado, tubos en los brazos, pero sus ojos ardían. Hijo, ¿por qué? Javier es tu sangre. Intenté explicar: la finca, el sacrificio invisible, pero él giró la cara. Tú lo destruiste todo. Por orgullo. Salí de allí con el alma en jirones, la rabia mutando en culpa. ¿Había ido demasiado lejos? ¿La venganza era un espejo que reflejaba mis propios demonios? Mientras la sociedad rural, ese tapiz de chismes y lealtades, se volvía contra mí. Los jornaleros que había contratado murmuraban: el hijo pródigo que traicionó a su hermano. En el mercado de Córdoba, vi carteles de boicot a los vinos Ruiz, impulsados por amigos de Javier. La soledad me envolvió como niebla. Y en las noches, bebía solo en la bodega, hablando con las barricas como si fueran confesores mudos. Padre, valió la pena, susurraba, y él le correspondía con silencio acusador. El twist golpeó como un rayo en cielo claro. Una llamada de Elena, la esposa traicionada. Miguel, necesito verte. En el café de la Plaza de España. Llegué con recelo. El sol poniente tiñendo los azulejos de rojo sangre. Ella estaba demacrada, el maquillaje no ocultando moretones emocionales. Javier me dejó. Por la amante, por las deudas. Pero sé algo peor: él causó la muerte de tu abuelo. El mundo se detuvo. Mi abuelo, muerto en un accidente de tráctor 10 años atrás, cuando Javier tenía 20 y yo 15. Saboteó los frenos. Por el seguro, para pagar sus primeras deudas de juego. Tus padres lo encubrieron, por vergüenza. La revelación fue un abismo. No solo traición, sino asesinato encubierto. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y Elena me dio pruebas, cartas, un mecánico sobornado que ahora confesaba. Úsalo. Pero ten cuidado. Javier sabe que lo sé. Regresé a la finca en Trens. El peso de generaciones en mis hombros. La venganza ya no era mía, era un deber sagrado. Llamé a Carmen: prepárate. Esto cambia todo. La nieve rara de Córdoba cubría los viñedos como un sudario en diciembre, amortiguando los sonidos del mundo y amplificando los de mi mente en guerra. Habían pasado semanas desde la confesión de Elena, y cada día era una batalla: audiencias preliminares en el juzgado de Sevilla, donde abogados de Javier, pagados con préstamos usurarios, me pintaban como el villano ambicioso. El resentido que roba la herencia familiar, declaraban. Y los titulares del Día de Córdoba lo repetían: hermano contra hermano, venganza o codicia en las viñas. Mis padres, desde su exilio autoimpuesto, me enviaban cartas garabateadas: perdóname, hijo. No sabía lo de tu abuelo. Pero el perdón era un lujo que no podía permitirme, era veneno disfrazado de bálsamo. Carmen y yo nos refugiamos en su apartamento,
convirtiéndolo en cuartel general, mapas de la finca marcados con rutas de escape, grabadoras cargadas con testimonios del mecánico un viejo llamado Paco, con manos temblorosas por la culpa acumulada. Arturo, el titán catalán, movía hilos en Madrid, contactos en el Ministerio de Justicia que aceleraban la investigación por homicidio colateral. Javier caerá, pero arrastra a todos, advirtió en una llamada nocturna. Incluyéndote a ti, muchacho. La ley no distingue entre verdugo y víctima. La tensión escalaba en espiral. Una noche, mientras Carmen dormía a mi lado, su respiración un ritmo suave contra el caos, recibí un mensaje anónimo, sé lo de Elena. Detén esto o ella muere. El pánico me invadió como filoxera en las raíces. Javier corría a su piso en Sevilla al amanecer, forzando la puerta con una ganzúa de mis días de jornalero. Estaba vacío, maletas desaparecidas, papeles quemados en la chimenea. Pero en el escritorio, una nota, la sangre llama a la sangre. Te veré en la finca, hermano. Trae los papeles o tu puta abogada paga. El clímax se cernía como una tormenta siroco. Organicé la entrega, yo solo, al borde de la propiedad, bajo el olivo donde había enterrado la semilla años atrás. Carmen protestó, lágrimas en sus ojos fieros, no vayas. Es una trampa. Pero el amor de ese demonio disfrazado me impulsaba. Debo acabar esto. Por abuelo. Por nosotros. Arturo apostó hombres discretos en los alrededores. Pero yo rechacé escolta. Esto era personal. Un duelo de sombras. La luna llena iluminaba la finca como un reflector cruel cuando Javier apareció. Silueta recortada contra los viñedos plateados. Estaba demacrado, barba descuidada. Ojos hundidos como pozos de odio puro. Llevaba una escopeta de caza, la misma de mi padre. Robada. Papeles. Miguel. Firma la devolución o disparo. Su voz era un graznido, rota por el whisky y el miedo. Me acerqué despacio. La carpeta en la mano. El corazón un yunque. Primero, confiesa. Lo de abuelo. Lo de todo. Se rió. Un sonido quebrado como ramas secas. Confesar. ¿Para qué? Tú destruiste mi vida, la boda. Elena. El dinero. Papá está muriendo por tu culpa. Disparó al aire. El eco retumbando como trueno. Pájaros huyendo en pánico. Yo no flaqueé. Tú mataste a abuelo por 20.000 euros. Vendiste la finca por un banquete. Eres el cáncer, Javier. Nos enzarzamos en palabras como puñales, él gritando deudas y sueños rotos. Yo escupiendo traiciones y pérdidas. Entonces, el twist, sirenas a lo lejos. No de Arturo, el de Javier. Había alertado a la policía, fingiendo un secuestro, para voltear la narrativa. Me atacas, hermano, con papeles falsos. Caos. Luces azules bañaron la escena. Agentes irrumpiendo con armas en alto. Javier se tiró al suelo. Fingiendo herida, me disparó. Yo, atónito, dejé caer la carpeta. Carmen llegó corriendo desde las sombras, gritando mi nombre. En el forcejeo, Javier me apuntó de cerca, un disparo rozó mi hombro, sangre caliente empapando mi camisa. Caí, el mundo girando en rojo y negro. Lo último que vi, su rostro, no triunfante, sino aterrorizado al ver a los agentes esposándolo por las grabaciones que Arturo había filtrado en tiempo real. Desperté en el hospital, vendado, con Carmen a mi lado, su mano en la mía. Ganamos, susurró. La policía había confiscado el teléfono de Javier, confesiones grabadas en borracheras, pruebas irrefutables del sabotaje al tractor. Mis padres llegaron al alba. Mi madre arrodillándose junto a la cama. Sollozos reales por primera vez. Perdóname, mi niño. Éramos ciegos. Mi padre, aún débil, asintió, la finca es tuya. Siempre lo fue.
Pero la victoria era pírrica. Javier, en prisión preventiva. Se suicidó esa misma noche, una sábana en la celda. Un adiós cobarde. La noticia me golpeó como un mazazo, no alivio, sino un vacío nauseabundo. ¿Había empujado yo a eso? Carmen me abrazó. No. Él eligió su fin. Los medios devoraron la historia: tragedia familiar en Córdoba, suicidio tras revelación de asesinato. La finca, ahora mía legalmente, floreció en primavera, vides rebrotando, jornaleros regresando. Mis hermanas se mudaron conmigo, Ana estudiando enología, Lucía cuidando los olivos. Mis padres vendieron el apartamento, mudándose a una casita en el pueblo arrepentidos, frágiles, buscando redención en nietos futuros. Un año después, la finca Ruiz Vega, renombrada en honor a mi abuelo, se erguía como un fénix en los collados de Córdoba. Sus viñedos exportando a París y Nueva York, el vino etiquetado con una raíz entrelazada que simbolizaba raíces irrompibles. Yo caminaba los senderos al atardecer, con Carmen a mi lado, la ahora mi esposa, su anillo de oro simple brillando como promesa. Habíamos plantado una viña nueva en el sitio del olivo testigo. Uvas que daban un caldo tinto profundo, amargo al principio pero con un final dulce de redención. Míralo, Miguel, decía ella, señalando las hileras verdes. De la ceniza, vida. Pero la paz era un velo delgado sobre cicatrices. Las noches traían sueños, Javier colgando en la celda, su rostro acusador, mi padre tosiendo en la cama de hospital. Sus últimas palabras, un murmullo de lo siento. Él había muerto 3 meses después del juicio, el corazón rindiéndose al peso de verdades enterradas. Mi madre, viuda y quebrada, vivía con nosotras, tejiendo mantas para los jornaleros y susurrando oraciones por el alma de Javier. Era malo, pero era nuestro, decía, y yo asentía, porque el perdón no era absolución, sino supervivencia. Elena reapareció una vez, en una feria de vinos en Sevilla, delgada, con un niño de la mano, no de Javier, sino del amante que la había salvado. Gracias, me dijo, por exponerlo. Ahora vivo libre. Le di una caja de nuestro mejor reserva, y en sus ojos vi un eco de mi propia liberación. La sociedad, caprichosa como el clima andaluz, había olvidado el escándalo. Ahora hablaban de el renacer de los Ruiz, invitándome a cenas donde antes era invisible. Sin embargo, el verdadero clímax no fue la confrontación ni el suicidio, fue el juicio interno, el que me enfrentaba a mí mismo en el espejo de la bodega. Una mañana de julio, mientras embotellaba el primer lote del año, encontré la semilla que había plantado años atrás, ahora un arbusto vigoroso, cargado de frutos. La recogí, la planté en una maceta y la llevé a la tumba de mi abuelo. En el cementerio de Montoro, una lápida simple con raíz eterna grabado. Lo hice por ti, susurré, y el viento llevó mis palabras como un requiem. Carmen y yo expandimos la finca, un museo pequeño para las herramientas de la posguerra. Talleres para jóvenes jornaleros que soñaban con enología sin deudas. Mis hermanas florecieron, Ana como enóloga jefe, Lucía casada con un pastor local, trayendo vida nueva. Mi madre, en sus últimos días, sorpresas de la vejez acelerada, me confesó: Javier era como yo, codicioso por amor mal puesto. Tú, Miguel, eres la tierra misma, paciente, fértil, inquebrantable. El final no fue un cierre abrupto, sino un ciclo, la vendimia de ese año, bajo un sol benévolo, con risas de trabajadores y el aroma de mosto fresco. Bailamos al son de guitarras, bebimos hasta el amanecer, y en la euforia, Carmen me tomó la mano sobre su vientre incipiente. Un hijo, anunció, y el mundo se llenó de posibilidad. Pero en el fondo, sabía, la venganza había cobrado su precio en vidas rotas, ecos de dolor, pero también había plantado semillas de justicia. Mirando los viñedos al alba,
con el sol lamiendo las hojas como un amante fiel. Entendí la lección cruel de Andalucía, la tierra perdona, pero no olvida. Javier había sido el vendaval que arrasó, yo, la raíz que resistió. Y en esa resistencia, encontré no solo supervivencia, sino un legado que ningún contrato podría vender. 10 palabras, pronunciadas en una bodega húmeda, habían cambiado todo. Pero las verdaderas palabras eran las no dichas. Te quiero, hermano. Pero no a ese precio. Y ahora, con el futuro brotando como vides nuevas, caminé hacia él. No como vengador, sino como guardián.